מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ד' עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע דריי שורות דף ד' עמוד א'. זאגט די גמרא אזוי, היתה פחותה מי' טפחים וחקק בה כדי להשלימה לעשרה. דער מענטש האט זיך געמאכט זיין אייגענע סוכה, יעצט ער נעמט א tape measure און ער וויל בודק זיין אז אלעס שטימט טאקע, און ער זעט זיין סוכה איז צו קליין, ס'קומט נישט אן צו צען טפחים הויעך. כאפט ער זיך א שאק. די משנה האט געזאגט לכולי עלמא, אזא סארט סוכה איז א פסול'ע סוכה. יעצט ער האט צוויי options. אדער גייט ער אויפהייבן די ווענט, ער גייט אלעס אויפהייבן, אבער ס'איז א געוואלד פון ארבעט. זאגט ער זיך ווייסט וואס איך האב א בעסערע פלאן. לאמיר אראפגראבן אונטן די ערד, לאמיר זאגן ס'פעלט די דריי טפחים, ער גראבט אראפ דריי טפחים, יעצט פון די ערד פון אונטן ביז אויבן האט ער צען טפחים, לכאורה האט ער א כשר'ע סוכה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אם יש משפת סכך ולכותל ג' טפחים, אויב די gap צווישן די לאך מיטן וואנט איז דריי טפחים אדער מער, פסולה דאס א פסול'ע סוכה. דאס הייסט אויב זיין לאך הייבט זיך נישט אן ממש ביי די וואנט, נאר עס איז אביסל אריינגערוקט, און די gap איז יעצט דריי טפחים אדער מער, פסולה דאס א פסול'ע סוכה. פחות משלושה טפחים, אויב ס'איז אבער ווייניגער ווי שלושה טפחים, כשרה דאס א כשר'ע סוכה. יעצט פאר איך וועל דיר מסביר זיין, okay פארוואס אזוי, פארוואס אזוי, פרעגט די גמרא נאך א שאלה. איין מינוט, דו רעדסט דא פון דריי טפחים. פרעג איך דיך, מאי שנא התם דאמרת פחות מארבע אמות? אונז האבן געהאט דא א סוכה וואס איז געווען צו הויך, ער האט אריינגעלייגט די איצטבא, יעצט די איצטבא איז נאר געווען אויפן דרום זייט, אויך א חלק פון די מזרח זייט, אבער די צפון זייט איז געווען אינגאנצן ליידיג. האט די גמרא געזאגט, אויב די gap צווישן די איצטבא מיטן צפון זייט איז ווייניגער ווי פיר אמות, קענסטו עס מתיר זיין, כ'קען זאגן דופן עקומה און די זאך איז ארלעדיגט. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי שנא התם דאמרת פחות מארבע אמות, דארטן האט מען אייביג גערעדט פון פיר אמות, און מאי שנא הכא, און דא רעדסטו דאמר, דאמרת פחות משלושה טפחים, און דא רעדסטו פון שלושה טפחים. איז פרעג איך דיר איין מינוט, לכאורה דא האב איך די זעלבע פראבלעם אדער ענליכע פראבלעמען, פריער האסטו גערעדט פון פיר אמות, און דא רעדסטו פון דריי טפחים, און איך וויל פארשטיין וואס איז די חילוק אויף דעם. ענטפערט די גמרא זייער פשוט, התם דאיתיה לדופן פחות מארבע אמות סגיא, דארטן וואס בעצם מיין סוכה איז א כשר'ע סוכה, וואס הייסט מיין סוכה איז א כשר'ע סוכה? איך האב דא כשר'ע ווענט, מיין ווענט זענען העכער ווי צען טפחים, יא ס'איז אפשר צו הויעך, איך האב דא עפעס א פראבלעם דערמיט אין הלכות סוכה, אבער א וואנט האב איך. און וויבאלד איך האב א וואנט, קען איך נוצן דעם דין פון דופן עקומה. דו האסט א וואנט, מען דארף עס מאכן אביסל קרום, מען דארף עס מחבר זיין מיטן סכך, איך דארף זאגן די חלק פון אויבן איז אויך א חלק פון די וואנט. דאס איז אלעס לומדישע זאכן וויאזוי עס ארבעט. אבער דאס אלעס קען איך ערשט זאגן די מינוט וואס איך האב א וואנט. און דא האב איך טאקע א וואנט, ווייל מיין וואנט איז העכער ווי צען טפחים. מה שאין כן הכא דלשויי לדופן, דא וואס איך דארף נאך גיין create ן א וואנט, איך האב נאכנישט קיין וואנט יעצט, ווייל מיין וואנט איז נאר זיבן טפחים לאמיר זאגן, ס'איז נאכנישט קיין צען טפחים, דאס הייסט נאכנישט קיין וואנט, איז כדי צו קענען מאכן א וואנט, דאס גייט נישט. און פאר דעם זאג איך פשוט דעם דין פון לבוד, און פחות משלושה טפחים און ווייניגער ווי דריי טפחים איז דא די הלכה פון לבוד, לבוד מיינט אז צוויי זאכן שלעפן זיך צוזאמען, כאילו איך האב דא א magnet, כאילו די לאך שלעפט זיך ארויס ביז צו די וואנט, אבער דאס ארבעט נאר מיט לבוד, און לבוד ארבעט נאר אונטער דריי טפחים, און פאר דעם זאג איך די פחות משלושה טפחים און אי לא אי לא, אויב ס'איז מער ווי דאס, אויב אזוי ארבעט עס נישט. ווען איך רעד פון דופן עקומה, וואס דארטן די געדאנק איז איך האב א וואנט, נאר איך דארף עפעס מסדר זיין מיט די וואנט, ווי ביי די הויכע סוכה מיט די איצטבא, גיי איך צו פיר אמות, ווייל דאס איז די הלכות פון דופן עקומה. מה שאין כן דא וואס איך דארף צוקומען צו לבוד, לבוד ארבעט נאר ביז דריי טפחים, און דאס איז די חילוק צווישן די צוויי גמרות. ברענגט די גמרא נאך א דין. היתה גבוהה מעשרים אמה, איך האב א סוכה וואס איז צו הויך, ס'איז העכער ווי צוואנציג אמות, ובנה בה עמוד שהוא גבוה עשרה טפחים. שטעלט ער אוועק אינמיטן אזא בלאק וואס איז הויך צען טפחים, ויש בו הכשר סוכה, און אויך ס'איז גענוג ברייט, ס'איז גענוג גרויס צו זיין א כשר'ע סוכה, ס'הייסט ס'איז זיין על זיין, און העכער צען טפחים. יעצט דאס איז קלאר מען רעדט דא אין אזא סארט פאל וואס די distance צווישן די בלאק מיט די ווענט איז מער ווי פיר אמות, ווייל אנע דעם קען איך ווייטער זאגן דעם דין פון דופן עקומה. אבער איך האב דא מיין בלאק וואס איך קען נישט נוצן עפעס היתרים ארום און ארום צו זאגן אה דו האסט יעצט מתיר געווען די סוכה. יעצט אז איך שטיי אויבן אויפן בלאק ביז אויבן אויפן דאך איז דאס ווייניגער ווי צוואנציג אמות. און די שאלה איז יעצט איז דאס א כשר'ע סוכה אדער נישט. סבר אביי למימר, זאגט אביי, גוד אסיק מחיצתא, כ'וועל דיר ברענגען א נייע חידוש, א הלכה למשה מסיני וואס הייסט גוד אסיק מחיצתא. וואס מיינט דאס? אז דו האסט א זאך וואס זענען שוין מחיצות, ווי למשל דער בלאק, וואס איז א מחיצה וויבאלד ס'איז הויעך צען טפחים. נעם איך די ווענט פון די זייט און איך שלעפ זיי ארויף ביז ארויף אויף אויבן. דאס הייסט הגם ווען איך שטיי דא, איך שטיי פון אויבן, האב איך נישט קיין פיזיקל ווענט ארום מיך, קען איך אבער אנקוקן די ווענט פון אונטער מיך און איך קען זיי ארויפשלעפן כאילו זיי וואלטן ארויפגעגאנגען ביז אויבן. און אויב אזוי האב איך דא לומדישע ווענט פון אלע זייטן. און אויב אזוי זאגט אביי, די מינוט וואס איך קען זאגן גוד אסיק מחיצתא, שטיי איך דא אויף א בלאק וואס איז ווייניגער ווי צוואנציג אמות ביז צום דאך אויבן, האב איך דאך א כשר'ע סוכה, ווייל ס'איז הויעך צען טפחים, ס'איז ברייט גענוג ווי ברייט א סוכה דארף צו זיין, אויב אזוי האב איך א כשר'ע סוכה און אלעס איז ארלעדיגט. אמר ליה רבא זאגט רבא ניין איך בין זיך חולק, און ער זאגט, בעינן מחיצות הניכרות וליכא. איך בין אפשר מסכים מיט דיך אלס הלכות שבת, צען טפחים איז א רשות פאר זיך אליינס, ס'איז דא א מושג פון גוד אסיק מחיצתא, איך קען ארויפשלעפן די מחיצות, דאס איז אלעס זייער פיינע וואוילע לומדישע זאכן. אבער ביי סוכה פארלאנגט די תורה, איך מוז האבן א פלאץ וואס איך קען וואוינען דארטן. איך מוז האבן א פיזיקעל מחיצה. וויבאלד איך האב נישט קיין מחיצות הניכרות, אפילו דו ווילסט מיר זאגן דו האסט לומדישע ווענט, אבער קיין מחיצות הניכרות, א עכטע וואנט, א זאך וואס איך קען שלאפן אונטער דעם, א פלאץ וואס איך האב עפעס א זאך ארום זיך האב איך דאך נישט. און פאר דעם זאגט רבא, אנטשולדיגט מיר, ס'איז זייער פיין און וואויל דיין תורות, אבער זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט קיין כשר'ע סוכה. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, נעץ ארבעה קונדסין וסיכך על גבן, דער מענטש קומט זיך מיט א נייע געדאנק, און ער גייט דא מאכן א סוכה וואס זעט אויס אזוי ווי א חופה, פיר שטעקענעס פון אלע זייטן, סכך אריבער פון אויבן, און מיט דעם האט ער געמאכט זיין סוכה. די שאלה איז יעצט, איז דא א וועג צו מתיר זיין אזא סארט סוכה? יעצט פאר מען גייט דא אריין גיין פונקטליך וואס די הלכה איז, דארף מען פארשטיין בכלל ווי שטעלט ער אוועק זיין סוכה. און אויף דעם ברענגט די גמרא צוויי options. אדער רעד איך פון א סוכה וואס שטייט אויבן אויפן דאך, אבער די פיר שטעקענעס האט אוועקגעשטעלט ממש פלאש מיט די הויז אליינס. און אויב אזוי וואלט דא געווען א צד צו זאגן, גוד אסיק מחיצתא. כ'קען נוצן די ווענט פונעם הויז, זיי גייען נאך ארויף ביז אויבן ביז צום סכך, האב איך דא א כשר'ע סוכה. עס א מינוט צוריק האט מען געזאגט ניין, גוד אסיק ביי א סוכה קען נישט גיין, ווי רבא זאגט, כ'דארף האבן געהעריגע מחיצות. דא איז אנדערש, דא וואלט מען ווייטער געקענט זאגן גוד אסיק, ווייל די מחיצות וואס איך האב דא, זענען טאקע מחיצות. דאס הייסט אזוי, דא ווען איך האב געהאט מיין טשוואק, מיין שטיקל וואס ליגט דא אינמיטן, מיין בלאק וואס ליגט דארטן, ס'איז בעצם נישט קיין זאך וואס איז א וואנט, גארנישט איז פון אינעווייניג נישט, ס'איז פשוט א גרויסע קלאץ און אויף דעם גיי איך דא שטיין. האב איך א קלער דא צו זאגן ווי רבא זאגט, בעינן מחיצות הניכרות. מה שאין כן דא ווען איך האב א הויז, מיינע ווענט זענען טאקע ווענט, ס'איז טאקע א מחיצה, איינער וואוינט פון אינעווייניג, ס'פראטעקט, ס'איז א געהעריגע מחיצה, ס'איז א זאך. און אויב אזוי קען איך דא אפשר זאגן דעם דין פון גוד אסיק, איך נעם די ווענט, איך שלעפ זיי העכער ארויף, און יעצט קומט אויס מיין סוכה האט געהעריגע ווענט. די ווענט רירט אן דעם סכך, און אלעס איז פיין און וואויל. דאס איז איין קלער פון וואו איך בכלל רעד איך, וואו האב איך אוועקגעשטעלט דא מיין חופה לאמיר דאס רופן. אדער קען איך זאגן ניין, מען רעדט דא אין אזא סארט פאל, וואס ווייטער מאכט עס אויבן אויפן דאך, נאר האט עס אוועקגעשטעלט אינמיטן דאך, דאס הייסט נישט פלאש בכלל מיט די ווענט פונעם הויז, ס'ליגט נישט ממש אויפן גרעניץ פונעם הויז, ניין עס ליגט ערגעץ אינמיטן, כאילו וואלט עס געמאכט ערגעץ אינעם גארטן אינעווייניג, און דארטן שטעלט ער אוועק זיין סוכה. און ווייטער האב איך דא א קלער, אפשר אין אזא פאל, דא רעדט זיך די ברייתא. און לאמיר עס אביסל נאנטער אנקוקן יעצט. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, נעץ ארבעה קונדסין וסיכך על גבן, אויף דעם זאלסטו וויסן, רבי יעקב מכשיר וחכמים פוסלים, א מחלוקת צווישן רבי יעקב מיט חכמים, רבי יעקב זאגט ס'איז כשר, חכמים זאגן ניין ס'איז פסול. אמר רב הונא, קומט רב הונא און ער איז מסביר, איך וועל דיר זאגן ווי די מחלוקת איז, איך וועל דיר מסביר זיין ווי מ'האט אוועקגעשטעלט די סוכה, און אין וועלכע פאל איז דא די מחלוקת צווישן רבי יעקב מיט חכמים. זאגט ער אזוי, אמר רב הונא זאגט רב הונא, מחלוקת על שפת הגג, די גאנצע מחלוקת וואס דו זעסט דא צווישן רבי יעקב מיט חכמים, דאס איז ווען ער האט אוועקגעשטעלט זיין סוכה ממש ביי די עק פון זיין הויז, און פאר דעם זאג איך דיר אזוי, רבי יעקב האלט ס'איז א כשר'ע סוכה, ווייל סבר אמרינן גוד אסיק מחיצתא, ער געהאלטן, כ'קען זאגן גוד אסיק, כ'קען ארויפשלעפן די ווענט פון מיין הויז, ביז ארויף אויבן ביז צום סכך, און אויב אזוי האב איך א כשר'ע סוכה. מה שאין כן ורבנן סברי, רבנן האבן געהאלטן ניין, לא אמרינן גוד אסיק מחיצתא. איך מוז physically זעהן מיין ווענט. א סוכה וואס האט נאר לומדישע ווענט, אפילו דא איז עס בעסערע ווענט, פארוואס ווייל למעשה מיינע ווענט זענען טאקע ווענט, ס'איז טאקע א מחיצה, אבער ניין, בעינן מחיצות הניכרות, איך מוז קענען זעהן מיין וואנט. און פאר דעם קען איך פארשטיין, רבי יעקב זאגט ניין, די סארט וואנט, דאס איז כשר אפילו איך זעה עס נישט עכטיג אבער איך זאג גוד אסיק מחיצתא, ס'רירט אן דעם סכך, איך האב א כשר'ע סוכה. מה שאין כן חכמים זאגן ניין, איך דארף האבן מחיצות הניכרות. אבער לייגט ער ווייטער צו רב הונא און ער זאגט, אבל באמצע הגג, אבער אינמיטן דאך, דברי הכל פסולה האלט יעדער איינער ס'איז א פסול'ע סוכה. ווייל וויאזוי וועסטו גיין מתיר זיין אזא סארט סוכה? גוד אסיק קען איך נישט זאגן, ווייל די ווענט גייט דאך נישט אנרירן מיין סכך, מיין סכך איז דאך אריינגערוקט ס'ליגט ערגעץ אינמיטן דאך, און אויב אזוי איז נישט דא קיין וועג דאס מתיר צו זיין. זאגט רב הונא אין דעם פאל איז יעדער איינער מסכים אז דאס איז א פסול'ע סוכה. ורב נחמן אמר, רב נחמן איז אנדערש מסביר די מחלוקת, און ער זאגט ניין, באמצע הגג מחלוקת, זאלסטו וויסן די מחלוקת צווישן רבי יעקב מיט חכמים האנדלט זיך אין די סוכה וואס איז געמאכט געווארן אינמיטן דאך, אין אזא פאל זאגט רבי יעקב זאלסטו וויסן דו האסט א כשר'ע סוכה, וועסטו פרעגן איין מינוט ווי אזוי? מיט א נייע פאטענט, זאגט ער ווייל דא רעדט מען די שטעקענעס זענען נישט סתם קליינע שטעקענעס, יעדע שטעקן איז א טפח, ווי מ'טוט זעהן סוף עמוד אביסל בעסער. און וויבאלד פון אלע זייטן האב איך יעצט א טפח וואס ס'שטעקט אריין, גיי איך דאס נוצן אלס מיין וואנט. און פאר דעם זאגט רבי יעקב, די קונדסין, די שטעקן וואס דו האסט דא אוועקגעשטעלט, דאס אליינס איז די מחיצה פאר די סוכה, און אויב אזוי קען איך מתיר זיין מיין סוכה. מה שאין כן חכמים זאגן ניין וואס עפעס? א סוכה מוז האבן נארמאלע ווענט. דאס איז נישט קיין נארמאלע ווענט. ס'גייט אריין א טפח? יא וואס העלפט דיר דאס? דאס מאכט נישט מיין וואנט א כשר'ע וואנט. און דאס איז די מחלוקת דא, איז עס כשר אדער איז עס פסול? יעצט אין ר' נחמן, ווען איך גיי בויען מיין סוכה ממש אויפן ברעג פון מיין הויז, איז דאס א כשר'ע סוכה? איז דאס נישט קיין כשר'ע סוכה? האב איך דארטן א מחלוקת רבי יעקב מיט חכמים? דאס איז די קלער וואס די גמרא גייט יעצט האבן. איבעיא להו, איך וויל דיר פרעגן לפי ר' נחמן, באמצע הגג מחלוקת, דו האסט מיר זייער שיין מסביר געווען אז אינמיטן דאך דארט איז די מחלוקת, פרעג איך דיך אבער, אבל על שפת הגג דברי הכל כשרה, האלט יעדער איינער אויב לייג איך עס על שפת הגג, אה דארטן אוודאי איז עס כשר, גוד אסיק מחיצתא, איך שלעפ ארויף די מחיצות פון אונטן און איך האב א כשר'ע סוכה. אדער ניין, אפילו דארטן או דילמא בין בזו בין בזו מחלוקת, אדער קען זיין אז שפת הגג איז אויך דא א מחלוקת, קען זיין רבי יעקב האט געהאלטן ס'איז דא א דין פון גוד אסיק, און חכמים זאגן ניין גוד אסיק איז נישט דא, דאס הייסט זיי קריגן זיך בעצם אויף צוויי זאכן, אין א סוכה וואס ס'שטייט ממש ביים ברעג פונעם הויז האב איך א מחלוקת זאג איך גוד אסיק צו זאג איך נישט גוד אסיק, אין א מחיצה שטייט אינעווייניג אינמיטן הויז האב איך א שאלה קען איך נוצן די קונדסין דאס איז די דאס איז די נייע ווענט פון מיין סוכה צו נישט. און דאס איז די קלער דא גמרא וואס די גמרא פרעגט לפי ר' נחמן פונקטליך וואס איז דא די מחלוקת צווישן רבי יעקב מיט חכמים און אויף דעם זאגט די גמרא תיקו איך האב נישט קיין קלארע תשובה אויף דיך. גייט די גמרא יעצט צוריק און פרעגט די גמרא אזא שאלה לפי רב הונא. רב הונא האט אונז געזאגט, ווען איז די מחלוקת? ווען קריגט זיך רבי יעקב מיט חכמים? דאס איז דווקא ביי א סוכה וואס איז געבויט געווארן על שפת, ממש ביי די ברעג פונעם הויז, דארט האב איך א שאלה, זאג איך גוד אסיק מחיצתא צו נישט? אבער א סוכה וואס שטייט אינמיטן, זאגט ער אויף דעם נישטא קיין מחלוקת, יעדער איינער איז מסכים אז אזא סוכה איז נישט קיין כשר'ע סוכה, וויאזוי וועסטו גיין מתיר זיין אזא סוכה? און פון קונדסין האט ער בכלל נישט גערעדט. דאס הייסט ער זעט די איינציגסטע וועג וואס איך קען מתיר זיין א סוכה איז זאגן גוד אסיק, היות די סוכה שטייט דאך אינמיטן, איז נישט דא קיין גוד אסיק, אויב אזוי איז דאס אוודאי א פסול'ע סוכה. און אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא. איך האב דא א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, נעץ ד' קונדסין בארץ. א מענטש סתם ערגעץ אויפן ערד, מאכט ער זיך זיין חופה, ער מאכט זיך זיין סוכה אזוי, וסיכך על גבן, און ער לייגט סכך אויף דעם, און מיט דעם מיינט ער האט א כשר'ע סוכה. ברענגט די ברייתא יעצט א מחלוקת, רבי יעקב מכשיר, וחכמים פוסלים, רבי יעקב זאגט, געוואלדיג, א כשר'ע סוכה, חכמים זאגן, א פסול'ע סוכה. יעצט איין מינוט, לאמיר מיטל אריינקלערן, צו וואס איז די פאל נענטער, צו א סוכה וואס איז געבויט געווארן וואו די ווענט זענען ממש פלאש צו די הויז, אדער דאס מער נאנטער צו א סוכה וואס איז געבויט געווארן אינמיטן דאך? זאגט די גמרא זייער קלאר, והארץ דכאמצע הגג דמי. די סוכה וואס איז געבויט ערגעץ אינמיטן ערד, איז דאך אוודאי כאילו א סוכה וואס שטייט ערגעץ אינמיטן דאך. ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז נישטא קיין ווענט וואס גייען אראפ פון אונטן. און נאך אלץ זעה איך דאך, וקא מכשיר רבי יעקב, רבי יעקב האט עס מכשיר געווען, דאס הייסט ער זאגט יא דאס איז א כשר'ע סוכה. און אויב אזוי פרעג איך אויף דיר רב הונא, דו רב הונא האסט מיר דאך מסביר געווען, אין א פאל וואס די סוכה שטייט אינמיטן דאך, איז נישטא קיין מחלוקת צווישן רבי יעקב מיט חכמים, נאר יעדער איינער האלט אז דאס איז א פסול'ע סוכה, פרעג איך דיר איין מינוט חי וקיים, אין די ברייתא זעה איך דאך דאס איז א כשר'ע סוכה לפי רבי יעקב, און דו רב הונא האסט מיר געזאגט א סוכה וואס שטייט אינמיטן דאך לפי רבי יעקב איז א פסול'ע סוכה, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, תיובתא דרב הונא תיובתא. ביסט גערעכט, ס'פרעגט טאקע אפ רב הונא. רב הונא'ס דין וואס ער זאגט קיינער קריגט זיך נישט אויף דעם, לכאורה פון די ברייתא זעה איך אז ס'יא דא א מחלוקת. און די גמרא לאזט נישט אפ, פרעגט די גמרא ווייטער, ועוד, באמצע הוא דפליגי. ווי די מחלוקת איז דאך געווען באמצע, כאילו ס'וואלט געשטאנען אינמיטן דאך. וואס איז אבער אויב ס'איז געווען על שפת, אבל על שפת הגג, דברי הכל כשרה. לכאורה אויף דעם נישט דא קיין מחלוקת. ווען איז די גאנצע מחלוקת? אז ס'שטייט ערגעץ אינמיטן, אויף דעם איז דא א מחלוקת. אבער אויב ס'וואלט געשטאנען על שפת, לכאורה קען איך מדייק זיין, קומט דאך אויס אז יעדער איינער האלט ס'איז א כשר'ע סוכה. און אויב אזוי קומט דאך אויס, לימא תיהוי תיובתא דרב הונא בתרתי. רב הונא האט אונז דאך אויסגעלערנט אז אויב ס'שטייט אויפן ברעק פונעם הויז, ממש פלאש מיט די ווענט, איז ווייטער דא א מחלוקת. אבער לכאורה פון דא די ברייתא איז משמע, דווקא באמצע איז דא א מחלוקת, אבער אויב ס'איז בשפת נישט דא קיין מחלוקת, אבער רב הונא זאגט אונז אז ס'איז יא דא א מחלוקת. און פאר דעם פרעגט די גמרא לכאורה, תיובתא דרב הונא בתרתי, אויף ביידע פעלער האב איך א מחלוקת. אויפן פאל וואס די סוכה שטייט אינמיטן, זאגט מיר רב הונא ס'איז נישט דא קיין מחלוקת, יעדער איינער האלט ס'איז פסול, פון די ברייתא זעה איך ס'דא א מחלוקת. אויפן פאל וואס ס'שטייט על שפת, זאגט מיר רב הונא אז ס'איז דא א מחלוקת, לכאורה פון די ברייתא זעה איך ס'נישט דא קיין מחלוקת, און פאר דעם זאגט די גמרא, לכאורה תיובתא דרב הונא בתרתי, איך האב דא צוויי קשיות אויף רב הונא. אמר לך רב הונא, ענטפערט רב הונא און ער זאגט, איך מוז דיר מודה זיין, איך מוז דיר מודה זיין, דו האסט מיר גוט אפגעפרעגט, און פאר דעם טוישט ער און ער זאגט אזוי, פליגי באמצע הגג. איך בין מסכים מיט דיך אז פליגי באמצע הגג, א סוכה וואס שטייט אינמיטן דאך, איז דא דארטן א מחלוקת צווישן רבי יעקב מיט חכמים, אזוי האט מען געזען אין די ברייתא, דאס קען מען נישט אפלייקענען ס'שטייט זייער קלאר אין די ברייתא, און די מחלוקת מוז זיין, צו קען איך זאגן די קונדסין, די שטעקענעס פון די ווענט, די שטעקענעס פון מיין חופה, אז דאס איז מיין כשר'ע סכך, דאס איז מיין כשר'ע ווענט צו נישט. אויף דעם קען איך דיר גארנישט טוישן, אוודאי דאס מוז איך דיר מודה זיין און דא טויש איך טאקע. אוודאי אז ס'שטייט אינמיטן דאך איז דא א מחלוקת. אבער זאלסטו וויסן וואס דו האסט מדייק געווען פון יענע ברייתא אז דווקא אינמיטן קריגט מען זיך און נישט על שפת, אויף דעם זאג איך דיר ניין דו ביסט נישט גערעכט. והוא הדין על שפת הגג. די זעלבע מחלוקת וואס דו טרעפסט ווען די סוכה שטייט אויפן ערד, צו די סוכה שטייט אינמיטן דאך, האסטו געזאגט דו האסט א מחלוקת דארטן. די זעלבע מחלוקת ברענג איך דיר אויך ווען ס'שטייט על שפת הגג. און דארטן האב איך אויך א שאלה, זאג איך יא גוד אסיק אדער ניין זאג איך נישט קיין גוד אסיק, און דאס איז די מחלוקת דארטן. איי וועסטו מיר פרעגן פארוואס טאקע די ברייתא רעדט פון א פאל וואס די סוכה שטייט סתם ערגעץ אויפן ערד? וועל איך דיר זאגן אזוי, והאי דקא מיפלגי באמצע הגג, דו ווייסט פארוואס טאקע די ברייתא רעדט נאר פון אזא פאל, אויב קריגן זיי זיך אויכעט אז די סוכה שטייט על שפת, פארוואס רעדט מען דווקא אזא סארט פאל? תירוץ איז להודיעך כחו דרבי יעקב, צו ארויסברענגען די שטארקייט דעם כח היתירה פון רבי יעקב, דאפילו באמצע הגג, אפילו דו שטייסט אינמיטן דאך, וואלסטו געמיינט ס'נישט דא קיין וועג וואס איך קען גיין מתיר זיין אזא סארט סוכה, וואס סתם ערגעץ אויפן ערד שטעל איך אוועק א סוכה מיט פשוט א חופה, דאס זאל זיין כשר? זאג איך דיר יא, ער האלט ס'איז כשר, אז וואס, נמי מכשיר דאס איז אויכעט כשר. ווי אזוי דורך די קונדסין? דורך די שטעקנעס וואס איך האב דא, איך רעכן מיינע שטעקעס כאילו זיי זענען די ווענט פון מיין סוכה, און דאס איז א מורא'דיגע חידוש. קריגן זיי זיך אויך על שפת? יא, זיי קריגן זיך על שפת. זיי קריגן זיך דארטן זאג איך יא גוד אסיק זאג איך נישט גוד אסיק. אבער די פאל איז א גרעסערע חידוש, און פאר דעם רעדט מען טאקע פון אזא פאל. אבער צו זאגן פון דעם קענסטו עפעס מדייק זיין אז ביי אנדערע פאל קריגט מען זיך נישט, אויף דעם זאגט רב הונא אויף דעם בין איך נישט מסכים. און פאר דעם לערנט טאקע רב הונא זאלסטו וויסן אזוי, אויב ס'שטייט על שפת הגג, האב איך א מחלוקת רבי יעקב מיט חכמים. רבי יעקב זאגט זאלסטו וויסן דאס איז א כשר'ע סוכה. פארוואס? ווייל איך קען זאגן די קונדסין, אדער צו איך קען זאגן גוד אסיק. אונז זעמיר אייביג געגאנגען מיט גוד אסיק, אבער technically קען מען אויך זאגן די קונדסין. ווייטער, חכמים זאגן ניין, איך קען נישט זאגן קיין קידושין, איך קען נישט זאגן קיין גוד אסיק, די אלע זאכן גייען נישט. די זעלבע זאך איז אויך ווען א סוכה וואס שטייט אינמיטן דאך, זאגט רבי יעקב, דאס איז א כשר'ע סוכה, קונדסין, מיינע שטעקענעס, דאס איז מיינע ווענט. חכמים זאגן ניין, אויף דעם איז נישטא קיין ווענט, דאס איז גארנישט, פאר דעם אויף ביידע פלעצער, סיי אינמיטן דאך און סיי על שפת הדאך, זאגט רב הונא אז דארטן איז דא א מחלוקת. איז גמרא גייט עס אריין די שטעקן וויאזוי דאס ארבעט זאל זיין א וואנט, זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, נעץ ארבעה קונדסין בארץ וסיכך על גבן, האט מען געהאט דא די מחלוקת, רבי יעקב אומר רואין כאילו שיחקקו ויחלקו, ויש בהן טפח לכאן וטפח לכאן, און פאר דעם נידונים משום דיומד, ואם לאו, אין נידונים משום דיומד. לאמיר עס נאכאמאל אדורכגיין, זאגט ער אזוי, רבי יעקב וואס ער געהאלטן אז דאס איז א כשר'ע סוכה, ווי קען ער האלטן אזא סוכה זאל ארבעטן? למעשה איך האב נישט קיין ווענט דא. און פאר דעם זאגט רבי יעקב אזוי, רואין כאילו כל שאילו יחקקו ויחלקו. איך נעם מיין רינדיגע פאוסט, און ערשט גיי איך פארמאכן פון מיין רינדיגע פאוסט, גיי איך אוועקנעמען די רינדיגקייט דערפון, כאילו לאמיר דאס אנקוקן איך מאך עס צו א סקווער. יעצט די מינוט וואס איך האב דא מיין סקווער, און איך טייל עס אפ און איך זע איך האב א טפח אזוי און איך האב א טפח אזוי, דאס הייסט עס איז א L shape, א L shape וואס גייט א טפח צו איין זייט, די אנדערע זייט פון די L shape גייט אויך אויף א טפח צו די אנדערע זייט, אויב אזוי קומט אויס דאס איז מיין וואנט. ויש בין טפח לכאן וטפח לכאן, דעמאלטס נידונה משום דיומד, האט עס א דין אזוי ווי דיומד, און פאר דעם קען איך זאגן דאס איז א כשר'ע סוכה. איז ווי קומט די גאנצע געדאנק פון דיומד? דאס איז א משנה וואס מען געלערנט דארט אין מסכת עירובין, וואס דארטן רעדט מען לגבי די עולי רגלים, די עולי רגלים וואס קומען ארויף האט מען געגעבן א שפעציעלע היתר פאר זיי צו גיין נעמען וואסער פון א בור וואס איז מער ווי צען טפחים טיף. מיין גאס איז א רשות הרבים. די בור וואס איז צען טפחים טיף איז א רשות פאר זיך אליינס. איז אז איך גיי דא ארויסנעמען וואסער, און איך גיי ארויסנעמען עפעס אריין צו די גאס וואו איך שטיי, נעם איך פון רשות היחיד אריין צו רשות הרבים, בין איך דאך עובר. האט מען געמאכט א שפעציעלע היתר, אז דו קענסט אוועקשטעלן די פאוסט דארט מוז זיין א אמה אויף א אמה, דאס הייסט א אמה א L shape, איין אמה אזוי איין אמה אזוי, און דעמאלס האסטו א כשר'ע פלאץ, מאכט דאס פאר זיך אליינס א רשות היחיד, און פאר דעם קען איך גיין ארויסנעמען וואסער פון דארטן. לגבי שבת האט מען מחמיר געווען אז ס'מוז זיין א אמה נישט קיין טפח אזוי ווי דא ביי סוכות. אבער די געדאנק קומט פון דארטן. און פאר דעם זאגט רבי יעקב אז מיין סוכה האט דא אזא סארט וואנט וואס איז א טפח אזוי און א טפח אזוי, ס'הייסט א L shape, קומט דאך אויס קומט דאך אויס נידונה משום דיומד, און אויב אזוי האב איך א כשר'ע סוכה, ואם לאו אינה נידונה משום דיומד. שהיה רבי יעקב אומר, דיומדי סוכה טפח, מיט איין טפח דאס איז מיר אליינס גענוג, און דאס איז געווען די גרויסע חידוש וואס ער קומט דא זאגן, האסט א טפח אויף די זייט, א טפח אויף די זייט, דאס אליינס איז מיין כשר'ע ווענט, און מיט דעם האב איך מתיר געווען דעם סוכה, אפילו איך קען נישט נוצן דעם היתר פון זאגן איך שלעפ ארויף די מחיצות. וחכמים אומרים, און חכמים זאגן, ניין, עד שיהיו שתיים כהלכתן, ושלישית אפילו טפח. צו זאגן אזעלכע לומדישע ווענט, איין טפח אויף א טפח דאס אליינס איז מיר גענוג, זאגט ער ניין, עס מוז זיין שתיים כהלכתן, און די שלישית, די דריטע וואנט דאס קען זיין אפילו טפח. און דאס איז דא די מחלוקת צווישן רבי יעקב מיט חכמים, צו קען איך מתיר זיין אזא סארט סוכה, צו קען איך עס נישט מתיר זיין, די שאלה איז ווי אזוי דארף א וואנט אויסזען פון א סוכה.